صلي يا منان على من أنزل عليه القرآن وسلم عليه وتقبل منا ختم القرآن شفع يا رحمن شفع لنا بشفاعة القرآن نور يا رحمن نور قلوبنا بنور القرآن تمي يا رحمن تمي أعمالنا بذكر القرآن أكرم يا رحمن أكرمنا بكرامة القرآن زين يا رحمن زين أخلاقنا بذكر القرآن قوي يا رحمن قوي عزمنا بحفظ القرآن واشرح يا رحمن واشرح صدورنا بحفظ القرآن يسر يا رحمن يسر أمورنا بجاه القرآن استجب يا رحمن استجب لنا بجاه القرآن آمين يا متين آمين يا الله رب العالمين صلي يا منان على من أنزل عليه القرآن وسلم عليه وتقبل منا ختم القرآن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا حبيب الرحمن نحمد الله في السر
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. يا فتاح يا عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك
يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Selanjutnya acara tes peserta wisuda khutmil Quran dimulai dari tingkatan 5 juz, 10 juz, 20 juz dan 30 juz yang akan dites langsung oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Abdullah Salam dan Kiai Haji Ma'mun Al-Hafidh. Waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo pengen nyobi ngetes ingkang 10 juz. Sing nomor kalih Sahla Firdaus.
Kakung napa? Nggih. Sampun. Lenggah mawon. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Ampun, cekap. 10 juz ingkang setunggalih. Wildan khairul alfan. Insyaallah kakung niki. Ampun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق نزل عليك الكتاب بالحق ليحكم بين. Sing gampang mawon, sing gampang. Sini. Kayak sing gampang milih sing angel. Sing gampang mawon. Ganti. La ilaha Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Acara selanjutnya yaitu pembagian syahadah kepada para peserta wisuda khatmil Quran, dimulai dari wisudawan tingkatan 5 juz atas nama Ahmad Rijal Fahmi bin Bapak Abdullah Zaini yang beralamat dari Desa Temuroso, Kecamatan Guntur, Kabupaten Demak, kepada beliau Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Rohani untuk dipersilahkan untuk menyerahkan syahadah. Dilanjutkan untuk yang 5 juz atas nama Muhammad Husnul Rajib Faizul bin Bapak Rahim yang beralamat Kafe Menanu, Timur Tengah Utara, Provinsi Nusa Tenggara Timur. Dilanjutkan untuk yang tingkatan 5 juz Muhammad Khairul Fiki bin Bapak Sudianto, alamat Desa Weting, Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak. Dilanjutkan kepada 30 juz yakni Nur Muhammad bin Bapak Ki Haji Muhammad Rohani yang beralamat Desa Weting, Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak. Dilanjutkan kepada 10 juz yang bernama Wildan Khairul Alfan bin Bapak Mulyadi, alamat Dusun Cetokan, Desa Candiretmo, Kecamatan Secang, Kabupaten Magelang. Kami sampaikan terima kasih kepada beliau Romo Kiai Haji Muhammad Rohani. Dilanjutkan untuk pembagian syahadah santriwati putri, yakni kepada beliau Ibu Nyai Mudzakiroh, dipersilahkan. Kepada santriwan dari tingkatan 5 juz, santri putri tingkatan 5 juz, cek loh, atas nama Hanin Nabik yang beralamat Hanin Diska Nabik yang beralamat Kendal. Cek. Dilanjutkan tab
pada tingkatan 5 juz kepada Ananda Aula Zahratul Muna binti Bapak Ilyas dari Magelang, Kaliwungu Selatan, Kabupaten Kendal. Maaf, Magelung ya, Magelang. Dilanjutkan kepada atas nama Azkia Aina Nafitri binti Bapak Triwidodo yang beralamat Kliwon, Mandeng, Temanggung. Dilanjutkan kepada Nanda Fatimatuz Zahra binti Bapak Amin Suyuti yang beralamat Sedayu Palem, Bangetayu Kulon, Genuk, Semarang. Dilanjutkan kepada tingkatan 10 juz atas nama Sahla Firdaus binti Bapak Ainul Huri yang beralamat Kerincing, Secang, Kabupaten Magelang. Dilanjutkan kepada tingkatan 20 juz atas nama Nurul Wafa Maulidina binti Bapak Suhairi yang beralamat Bener Weting, Bonang, Demak. Dilanjutkan kepada Ananda Mila Ulfa binti Bapak Jumari yang beralamat Pasir Micen, Demak. Dilanjutkan pada tingkatan 30 juz atas nama Fadilah binti Bapak Syamsu Alan Hatta yang beralamat Darah Bilang, Long Hubung, Mahakam Ulu, Provinsi Kalimantan Timur. Dilanjutkan kepada Ananda Atia Lu'lu' Rif'atul Abidah yang beralamat kepada Atia Lu'lu' Rif'atul Abidah binti Bapak Mahdori yang beralamat Bulak Waru, Tarub, Kabupaten Tegal. Masih di tingkatan 30 juz kepada Ananda Mutmainah binti Bapak Nur Hasan yang beralamat Weting, Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak. Kami sampaikan terima kasih kepada beliau Ibu Nyai Muzakirah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. الله على
Allah.